Sumpal mo tan, ah. On. Pati ayay, siya ni manggawa. Gina? Gina? Okay. Ibalibali na si. Ay, sana all. Dukol-dukol labat. Kilala met. Di dukol kayo met. Kento. Oo, ampaspas kilala met. Ay, akin, akaluto ka la. Akin dukol-dukol ka labat itan. Ay, on, inkaruman ni. Ay, talaga ni. Oo. Nia, sige, mantuloy ta mana. Tuta na. Ag ni isumpal, ipagaway ni siya. Ay, manrereklamo ka mo. Hindi pa. Sumpal mo tan, ah. On. Pati ayay, siya ni manggawa. Akin? Abala ko, naluto ka. Ay, kaluto la. Sinapayan ko la lanti. Akin ambetel ya, eh. Kapigan mo yan luto. Nagkaruman ya ngaran. Ay, nalasi ka. Onalis ka la lamet. Eh, aga onalis. Laan mo ay. Di latan. Laan ko labat di pepesak ko ay. Ay, tinakan yo, akin manpesak kayo. Ay, kayo mapaga. Tan koy papesak ed sikayo. Ay, duga ta, nanpesak ki met. Paway gunggona yo. Di na. Ken? Uy, ipasakam ak pa, data kay 50. 50? Hindi la. Inda, saan ang pusa? Hindi la, kababay ngad sikayo. Eh, sikayo la nay, ni pipigara. Sigurado kayo, ipasak yaw. Ikawaan kay 50. Sigurado kayo, ah. Nya. 50. Nararaya. Ay, laba si pusak ko ay. Wala 50 ya tampol. Nya. Kintan? Magano? Ini. Tanya amin. Nya. Basta inamin niya ya. Isan ta kaya labat ay?